Tassa maannakkut pinngortitaaneq sammissagatsigu ajornartorsiutigilaarparput maannakkut issileruttorfiani silami assiliartorneq imaannaanngeqigami. Tassalu aamma uumasut maani assiliniartakkagut tassaanerusarlutik timmissat. Taakkulu pinerit tamaasa takusinnaannginnatik isiginnaarsinnaannginnatsigit allatuulaartumik maannakkut piniarsarissaagut. Sissami assiliniarneq imaannaanngeqaaq, qaanngoqarpoq kiisalu aamma sissaq quasaqaluni. Kisianni taamaakkaluartoq tikilaarumaarparput aallakaatitap ingerlanerani. Taamaattumik Nuup eqqaa allatulaaq maannakkut oqaluttuarissavarput. Eqqaamajunnarsivarsi ungasinngitsukkut Vic McGregor tamaaniittoq oqaluttuartillatsiaratsigu neriorsuivugullu Nuup eqqaani ukiut milliardit arlallit matuma siornatigut pisimasut eqqartulaarumaarlutigit maannakkullu taamaaliussaagut. Tassa nunap assingi tunniussimasai najoqqutarissavagut, siullermilli nunap assingani takusinnaasagut maannakkut silamiilluta isiginnaalaaqqaarallartigit. Siullermik qiviaqqaarissagut kujatitsinniipput, tassa Nuup kujaterpiaani qavani. Takorloorussiuk titarneq Nuup kujataaninngaanniit avannamut kajumakanneq ingerlasoq. Aqissersiorfik aana, aqissersiorfiup portunersaa pukkinnersaalu unikkaallaffigisarput akunnaqqullugu ingerlaqqippoq avannamut kangimut. Kangerluarsunnguup tungaanut ikerasaa ikaarsinnarlugu Ulaajuup nuua taavalu Ulaajuk aqqusaarlugu avannamut kangimukanneq titarneq ingerlasinnarpoq. Tassalu Ukkujussaq qaqiartuaassavarput Ukkujussap portunerpaartaata tungaanut. Tassalu titarneq taanna portunerpaartaa tuneqqullugu maanngaanniit isigisinnaanngilarput. Avannamut kangimukanneq ingerlavoq. Ingerlaarsinnarlunilu tassa maannakkut nuisarput qaamaneq aqqusaarlugu avannamut kangimukanneq ingerlaqqilluni. Tamaanngaanniit kisianni malittaaqqissinnaannginnatsigu taava Quassussuup avannaanut pisinnarluta qaamaneq aana nueqqipparput. Tassanngaanniillu avannamut kangimukanneq ingerlaqqippugut, kuanninnguit nuuat aqqusaarlugu akimut Sermitsiaq Kangerluata kangimut nuuanut ikaarsinnarluta, tassa maannakkut aana tikilerparput. Tassanngaanniit Sermitsiaq Kangerlua aqqusaarlugu tappavungaannarsuaq Qoornup sulluata tungaanut ingerlassaagut, qaqqarsuaq aajinnga Qingaaq kiteqqullugu avannamut kangimukanneq ingerlaarluta. Taakkut qaqqat aatsaannguaq isiginnaakkagut kingusinnerulaartukkut nunap assingani isiginnaassavagut, siullermilli pisimasoq oqaluttualaariartigu. Una atuagaq takusinnaassavarsi assiliartaqarpoq assigiinngitsunik pisimasunik. Siulleq assiliaq najoqqutaralugu takusinnaavarput tassani nunavissuit marluk imminnut ungasinngaatsiartut. Kisiannili imminnut qanilliartuaalersimapput. Assilisap aappaani uani takusinnaavarsi imminnut qanilliammersimasut. Taavalu assilisap pingajuanni imminnut tikilluinnarsimallutik. Tassa taanna nunavissuit imminnut qanilliartortarnerat maannakkut eqqartulaassavarput, tassani nunap assingi ikiortigisariaqarpagut. Uani siullermik Nuup eqqaa takusinnaavarsi, tassalu una titarneq qiviarutsigu, tassa siullermik isiginnaakkagut najoqqutaralugit Aqissersiorfiup eqqaaninngaanniit Ukkujussaq qaava atuarlugu, taava pavunga Sermitsiaq Kangerluata tungaanut ingerlasinnarluni Qoornup sullua ikaarlugu tappavungaannarsuup ingerlavoq. Kisianni siullermik nunap assinga anginerusoq qiviaqqaartualuarutsigu. Tassani takusinnaavarput manna tassaasoq Nuup avannaa. Tamakkua geologit taasarpaat akia, tamaviat taama akiamik taallugu. Taavalu aaqqanna Nuup kujataatungaa qavunga sioqqap tungaanut atasoq. Taanna Tasiusarsuarmik taaneqartarpoq. Tassa nunavissuit taakku immikkut ateqartinneqaramik. Taakkulu tassa imminnut qanilliartorsimapput. Siornatigut manna imaannarsuusimagaluarpoq. Tassa imarsuaq annertoorujussuusimagaluartoq. Taavalu naqqa uku marluullutik aporaakkiartorneranni kissartorujussuanngortinneqarsimavoq. Taakkulu ujaqqat assigiinngitsorpassuit pilersippaat, tassalu kingorna taakku maani takussaalersimapput qaffannikkut. Taamaattumik una takusinnaasarput ujaraqarpoq pisoqapilussuarnik, tassa siornatigut nunavissuusimagaluartoq siulleq tassaniissimagaluarami. Taava uteriarluta una uterfigeqqikkutsigu oqarpugut akia, tassa mannaasoq, taavalu qavanniilluni qisuusarsuaq. Maannakkut uani qalipaatit assigiinngitsut najoqqutaralugit paasisinnaavugut ujaqqat assigiinngitsorpassuit saqqummerarsimasut. Tassalu soorlu pisoqarujussuaq amiitsoq kinaassumik taaguuteqartoq, ima ittumik kajortumik qalipaateqarpoq. Taava kisianni maannakkut pissanganartumik aamma pisoqalersimavoq. Tassa qanga siornatigut maani sulisarsimasoq arlaliareqaluni ilisimatooq Alan Nordmann maannakkut Australiami Canberrami ilinniartitsisuusoq. Taanna ujaqqanik maanngaanniit nassataqarluni Canberraliarsimavoq. Tassa nalunngilarput siullermik maani nunatsinni pisoqaanerpaat naatsorsorneqarsimasut 3820 millioner ukiut pisoqaassuseqartut. Taava kisianni maannakkut nassaartoqarsimavoq 800 millionik suli pisoqaanerusunik. Nalunngilarput ulloq manna tikillugu pisoqaanerpaat tassaasut Canadami Yellowknifep avannaata tungaani nassaarineqarsimasut. Taakkua pisoqaassuseqaramik 3950 millionik. Tassa ukiunik. Taavalu maannakkut nassaarineqarsimasut kingulliit nalunaarutigineqartarput tappavanngaanniit. Tassa Narsaaqqap Nuup Narsaata avataatungaani akiliani qaarsumiit tiguneqarsimasut ujaqqat maannakkut misissorneqarlutik Canberrami paasineqarsimammat suli 80 millionik ukiunik pisoqaassuseqartumik, tassa pisoqaanerussuseqartumik nassaartoqarsimasoq. Sulili aamma taakku ujaqqat taamatut nassaarfigineqarsimasut akoqartunngooq suli immaqa pisoqaanerusunik. Tassa imaappoq ujarassiuut ilisimatuut tamakku maannakkut unammisupilussuupput pisoqaanerpaamik nassaarniarlutik. Tassa Canadamiittoq ajugaaffiginiarneqartussaavoq, maannakkullu suli neriuutissaqarpugut Vic McGregorip oqarnera najoqqutaralugu aamma nunatsinni immaqa suli pisoqaanerusumik nassaartoqarumaartoq. Tassa kisianni suli taakku nunavissuit imminnut qanillisartillu ungasillernerannut tunngassuteqartoq qimassanngilarput. Tassami taassuma isumap eqqarsaatigeqqaarneqalersimanera maannakkut eqqartulaassagatsigu. Taamatut nunavissuit imminnut qanillisartillu ungasillisarnerat eqqartoreerlutigu inuk ataaseq eqqaanngitsuussanngilarput. Ilisimatooq tyskiusoq nunatsinnut tunngassuteqarluinnartoq Alfred Wegener. Taanna 1906-imi nunatsinneeqqaarsimavoq taamanikkut silasiortuulluni. Tassalu imminut ilinniartilluni pikkorissiartuaarsimavoq naggataatigullu ilisimatuusutsimut tunngassuteqartut assigiinngitsut soorlu sermersualerineq, ujarassiorneq allallu sammisimavai, pikkorissorsuugamilu erniinnaq universitetimi atuartitsisinnaanngorluni. Kisianni atuartitsinermi nalaani pikkorissutsinik atorlugu aamma isumassarsiortarsimavoq. Nunatsinneereerluni isiginnaartakkanik najoqqutaralugit eqqarsalersimavoq immaqaana nunavissuit saavittartut imminut atasimagaluarlutik kaangariartuaarsinnarlutik ungasilliartuaartartut. Tassa imaappoq nunarsuatta nunavissuartai assigiinngitsut imminnut qanissimasinnaarlutik ungasilliartorsimasut ukiorpassuit ingerlaneranni eqqarsaatigeqqaalerpaa. Tamannalu pissutigalugu ilisimatuutut pikkorissorsuugaluarluni upperinerukkiartuaarpoq ilisimatuutut, tassamigooq taamatut eqqarsarneq tunngavissaqanngilluinnaqqissaarmat. Taamanikkut ilisimatuusutut tungaatigut qitiusut annertuumik imminnut assortuuttalersimapput Wegenerip oqaaserisimasaa pillugit. Wegenerip ukiuni tulliuttuni 24-ni ilungersorluni isumanni taanna illersortuarsimagaluarpaa. Tassalu asanerpaasani nuna, Kalaallit Nunaat, tikeqqissallugu sinnattortuartarsimagami 1930-mi uterpoq nunatsinnut ingerlalluni, tassagooq sermersuup qeqqanut ingerlaniarluni. Taamanikkut tyskit allat angalaqatigisimavai kiisalu tusaamasaq kalaaleq Rasmus Willumsen. 1930-mi kingullermik takuneqarput novembarip aallaqqaataata missaani, taamanikkut Alfred Wegener 50-inik ukioqalermat nuannassimagamik sermersuup qeqqani. Uterlutik aallaramik kingorna nassaarineqanngillat, kisiannili paasineqarpoq tassa ilerra nassaarineqarmat sermersuarmi, paasineqarpoq Rasmus Willumsenip Kammalaatinik taanna tusaamasarsuaq ullumikkut Alfred Wegener ilisimagaa soorlu tassaniinnartoq. Qiummat qularnanngitsumik ilisimassavaa. Taavalu kisianni nammineq tammarluni. Alfred Wegener ukiorpassuarni tassa upperineqanngitsoq, toqorarnermut kingornatigut aamma upperineqanngilaq. Aatsaat 1962 missaani Alfred Wegenerip eqqarsaatai ilumoortuusut iluamik uppernarsineqarpoq. Taamaattumik tassa oqarsinnaavugut Alfred Wegenerip taamatut paasisai tunngaveqarput nunarsuatsinni assigiinngitsut pisut misissorsimagamiit kisianniliigooq pisuunerpaavoq una nunatsinniilluni isiginnaagaqartarsimagami isummersitsisunik ingammik iluliarsuit isiginnaarlugit paasilersimavaa ilumut ilaannikkut kilometerit sinnerlugit angissuseqarsinnaagaluartulluunniit imminnut kaangaajartuaraangamik nunavissuartut pissuseqartartut. Tassalu taamaalilluni isuma taanna pissarsiarisimavaa ullumikkullu ilumoortoq paasineqarpoq. Tassami taamanikkut Wegenerip ilisimasassarsiorsimannera tassuuna taanna qaannartutiguinnaq sunniuteqanngilaq. Tamatumali kingornatigut Qaammarujummi tassa Marmorilimmiittumi aatsitassani qinerlilersimanermi taassuma paasisai tunngaviusimasorujussuugamik. Aasarli aamma Tunumi maanngaanniit angalaartoqarsimavoq, tassa Peter Brandtilu tappuaniissimavoq. Peter Brandt kikkut ilaappat aamma qangarpiaq taanna pisimava angalaarnersoq. Angalaaneq marlunnik immikkoortortaqarpoq tassa 1989-imi juunip qeqqaninngaanniit aggustusip naalernerani ingerlavoq. Taava angalasoq siulliit qaammat iluitsoq juunip qeqqaninngaanniit uagut taarsiuppugut juuli qiteqqulluinnartoq. Tassalu sapaatip akunneri arfinilingajaat angalavugut. Tassa ilisimatuut misissuisut angalasuupput, imaappoq ujarassiuut, naasorsiuut, uumasunik ilisimatuut assigiinngitsunik aaqqit nannut kiisalu aamma sullinernik misissuisut. Sermersuarmi misissuisut. Tassa taakkuunerupput Tunumi angalaartut. Imaappoq 1908-mi, 6 8-mi ukiisoqarneranilli ukiut tamarluinnangajaasa sorsunnersuit akunnerinnartarlugit Tunut pissusia misissuataarneqarpoq sulilu ukiorpassuit ingerlaannaq lassuunarluni. Peter, tassa maannakkut saqqummersalereerput Danmarks Radiop suliarisimasai Arktisk Dagbogimik taaguuteqartut marluk isiginnaareerpagut. Tassani takutinneqartut malillugit tassani aamma ilaavutit illit. Suu, tassa Danmarkiminngaanniit taanna aviisiliortoq uangalu teknikki ataaseq atorparput assiliisoq nipilerisorlu angalaqatigiuaannarlugu. Tamatta assigeeqqinnaani assiliivugut. Taavalu nammineq aalajangertussaavarput qanoq atussanerlugu. Tassa angalaqatima maannakkut piareerpaa isumminneq najoqqutaralugu suliarissallugu, taava uagut tullinnguuttussanngorpugut. Qaqugu siulliit aallakaatissimavarpit? Maannakkut tassa Danmarkimukaqqaarallartussaavunga, neriuppunga ungasippallaanngitsukkut. Tamakku ilisimatuut misissugaat universitetini assigisaannilu qanoq misissorneqartut aamma filmileriaqqaarsinnarlugit aallakaatit amerlanerusut aaqqissuunniassagatsigit. Tassa imaappoq upernassamut angumerissanngikkutsigit Danmarkiliarnissaa apeqqutaajussaavoq qaqugu pissanersoq. Angumerissanngikkutsigit aatsaat ukiariartulerpat inuit feriarunnaarlutik unimmippata aallakaatitat qulit missaanni aallakaatissinnaassavagut. Taava maannakkut qilanaartuutitut takuttaqalaassaagut, nerlernik soorlu assilisaqarpisi? Suu, peqarpugut, tassa qamunga ujarleriartorujuit ikkutinnerumarput. Ajunngilaq, qujanaq. Taakku nerlerit taaneqartarput nerlernarnat, bramgæs. Tassalu Ittoqqortoormiininngaanniit avannamut piaqqiortuupput, ukiisarpulli Skotlandip kitaani Irlandip avannaani qeqertanilu Hebriderini. Tunu qimanngikkallassavarput. Namminersornerullutik Oqartussat ataanni avatangiisinut pinngortitamullu ingerlatsivik maani atuagaaqqami saqqummersitsimavoq, taanna ima isikkoqarpoq: Silarsuarmi nunat allanngutsaaliukkat annersaat pillugu, taanna eqqartuivoq. Tassalu maanngaanniit soorlu kitaaninngaanniit tappuinnarniarutta paasiniarsinnaavarput tassani qanoq iliorsinnaanerluta, piniarsinnaanerluta, piniariarsinnaannginnerlutaluunniit. Ingammillu avataaninngaanneersut tappuinnarniarunik qanoq iliornissartik pillugu paasiniaaniarunik, tassa aamma atuagaq taanna atortorisinnaavaat aallaqqaataanni. Taamaattumik una qallunaatut aammalu tuluttut saqqummersinneqarsimavoq. Tassani eqqartorneqartut assigiinngitsut soqutiginaateqarluinnartuupput, tassa uumasut suunersut, naasut suunersut, aammalumi tappavani nunap aserorterialiorneqarnissaa pillugu eqqarsaatit allarpassuillu assiliartaqarput kusanarluinnaqqissaartunik. Soorlu una tassa inussuk ilisimasassarsiortut ajunaartut pingasut eqqaassutissaagunarpoq. Schackenborgimi piniariartarfiusimasoq Seqernup kaaviinnartup saqqaraa. Qaqqarsuit Stauningip qaqqai tassani takusinnaavasi. Atuagaq taanna atuaruminartuuvoq, tassa 20 missaanik taamaallaat qupperneqarami. Aammalu qularnanngitsumik inupparujussuit tappuinnartussaanngikkaluartulluunniit paasissutissanik naammattunik pissarsivigisinnaavaat. Taava maanna Jan L. Pedersenip assilisimasaanik isiginnaaqqilaariarta sunamitaaviaasiit maannakkut sammissavarput. Tassalu Kussak, taanna latineruteqarpoq Oenanthe oenanthe. Kussaat Europami aammalu Asiap ilarujussuani naapitassaapput. Kisianni kangimut Asiaminngaanniit Alaskamut aamma isaasimapput. Kiisalu kitaaninngaanniit Islandimut nunatsinnut aammalu akitsinni qeqertaalummut avannaatungaanullu aamma maannakkut erniorfeqalersimalluni. Oqaatigineqartarpoq kussaat taakku tassa Islandimi Kalaallit Nunaanni akitsinnilu aasisartut anginerusut Asiami Europamilu uumasunut naleqqiullutik. Taakku kussaat ukiut tamaasa ikaartarpaat Atlantikoq. Tassa Kalaallit Nunaanni Islandimilu uumasuusut ukiut tamaasa Afrikap kujataanut ingerlaartaramik. Taamalu ingerlaarnerminni anorit atuuttut atorluartarpaat. Tassa upernaakkut avannarpasiartukkut taavalu ukiakkut uteraangamik kujasiartukkut ingerlaartarlutik. Timmiannguaq taanna taama mikitigissavarput tassa Atlantikorsuaq ukiut marloriarluni ikaartassanngikkaluaraa, kisianni tassa taamaappoq. Oqaraluarpugut sissami timmissanik ullumikkut takutitsiniarata. Kisianni taamaappianngilaq, Jens Henrik. Tassami maani timmissat neriniartarfissuanniikkatta taama taasinnaavarpulluunniit, tassami sissap tamanna uumasulerujussuugami soorlu saarfaarsuit, mitit, oqaatsullu tamanna aamma neriniarfigisarpaat. Tassalu tamanna erseqqissaaffigilaarniarlugu massakkut tinittarneq ulittarnerlu eqqartulaassavarput. Tassa tinittarneq ulittarnerlu uumasunut pingaaruteqartorujorujussuuvoq imaani uumasut neriniartartuulunut. Tassami manna eqqarsaatigigutsigu Nuup eqqaani tineqqagaangami uleqqaleraangamiluunniit tassa tinnerpaaffianiit ulinnerpaaffiani 5 meter eqqaani ima nikittarpoq. Taamaalillunilu sarfaq annertoorujussuaq sinerissap qanitaani pilersittarpaa aammalumi kangerluit paanni. Taamaalillutillu immap iternaaniittut uumasuaqqat nerisassaat, uumasutiginiagassaat, Tamakku annertoorujussuarmik aalatilertarpaat pilersittarlugillu. Taamaattumik soorlu maani sissaq isiginnaarutsigu takussavagut tinikkaangat sarfaarsuppassuit tamaanga siaruartarput kinguillu allallu. Uumasuarsuarpassuit neriniartarlugit kinguit piaraat qulluissat allallu. Kisiannili aamma ulikkaartuleriaraangat timmissat allat, serfat, appaliarsuit, mitit, tamakku alluarlutik ikkattunnguamik neriniartarput tamakkulu tassa kinguit ilagisaallu nerinerpaasarpaat. Aamma sarfaarsunnguit tassa kingunnik allanillu mikisuarsunik nerinialupput. Taavali aamma tamanna tinittarnerup ulittarnerullu killinga uillut nuannaralluartuugaat, tassami uillut uumalluarnerpaasarput tinuttarlutillu uluttaraangamik. Tamakkulu aamma mitit neriniarluartarpaat. Sarfaarsunnguit tassa naasunnguanut allaat ilanngullugit nerisarpaat. Aammakkulu oqaatsut aamma tassa tininnerup eqqaa qaninniartarpaat, pingaartumik ulimukalernerani kanajunnguit timukaleraangat nerisarisarlugit. Mitillu soorlu oqareersunga uillut katungiiaallu neriniarluartarpaat aamma tinittarnermi. Aalimiuni timmissanik takussanik oqalukkaluartugut kisianni allanngorami. Massakkulli tusaareerparput tassa tinittarnerup ulittarnerullu uumasunut qanoq pingaaruteqartiginera sissarpasissumiittartunut. Kisiannili aamma samani itisoorsuarmi sarfamik pilersitsisartut uagut tusaamanngikkaluakkagut siornatigut qanoq uumasoqarnermut imaattoq uumasoqarnermut qanoq pingaaruteqarsimatigisorsuit massakkut tusarfigilaareertigit. Immap iluani nakkaasersuit kataraktinik taaneqartartut paasiumagaanni imeq tungujortumik qalipaatilik nillertupilussuaq imermut kissartumut kuigaanni erniinnaq paasineqassaaq, taanna qalipaatilik naqqanut kivisoq. Danmarksstræde isigilaariartigu uani, tassa Islandip tungaaninngaanniit Kalaallit Nunaata tungaanut isigiutsigu imeq nillertoq avannaata tungaaniissaaq taanna tungutsarimmik uani qalipaateqarpoq. 0 graamissaanni taamaallaat kissassuseqarluni imaluunniit nillissuseqarluni. Taavalu kisianni tungujortoqaquartoq uani takusinnaasarput tassaavoq kissartumik akulik Islandip Kalaallit Nunaatalu Kujataa tungaaninngaanneersumik akuneqarsimasoq. Tassalu taanna nillertoq nakkartarpoq uani 4000 meterit missaanni tasamunga ingerlasimasoq takusinnaavarput. Tassalu Atlantikkip qaqqarsuit takusinnaanngisagut pissutaallutik. Taava kitaatungaani taassuma itisoorujussuit ilaannikkut ikkannersarasaartartut taama ittunik kataraktinik ulikkaarput. Uani tassa Danmarksstræde Kalaallit Nunaata Islandillu akornat tassani pineqarpoq. Tassa takuarput tasamani aamma immap itisoorsuartarigaluani aamma sarfamik immami nakkaasorsuaqarsinnaasoq. Tassami imaq ikkannerusuminngaanniit samunga itisoorsuarmut tassanngaannaq nakkaalernermini qorlortorujussuarmik pilersitsitarsimagami. Taamaalillunilu aalisakkat uumanissaannut sarfamik pilersitsitermigut iluaqutaasorujussuusinnaalluni. Taannalu aatsaannguaq nakkaasorsuaq takusarput nunarsuarmi taannaannaanngilaq. Aamma arlalipparujussuarnik tamani tamaani peqartitersimavoq. Kisiannili una nunattalu Islandillu akornanniittoq tassagu taanna silarsuarmi annerpaartaavoq. Taavali aamma aalisakkanik nassinneqartarnerput annertusiartorpoq maanga. Aammalu tamanna nuannersorujussuuvoq. Soorlu aajuna aalisagannguaq eqqumiiginarsinnaasoq nassiussarsiarput. Immaqa Niels Henrik illit taanna suunersoq oqaluttuarisuugaluarukku eqqoriarlugulu. Taanna aalisagaq Uummannap eqqaani pisarineqarsimavoq. Qularnanngitsumillu inequnaappallaaqimmat pisarinnittua assiliisua atiminik taaneqarumanngilaq. Taanna 2000 centimeter missaani angissuseqartoq uani takusinnaavarput. Kanassumut eqqaanartupilussuuvoq. Taamaallaalli allaassutigalugu Niaqua silinnipilussuugami. Aammalumi paperuata tungaanut amiliartornera assut ingasalluni. Niaquani kapinartut ikittuarakasiupput. Aammali ilisarnaatiginerpaavaa sulussugutaa ataasiinnarsuugami, tassa pukusuaninngaanniit paperuata tungaanut ingerlasoq ataasiinnaalluni kanassuni allani. Marloqiusaasarpoq. Siornatungaaninngaanniillu qiviarutsigu takussavarput isai qanoq akuttutigisut. Tamanna pissutigalugu narasikkunnut eqqaanartinneqarami padeulkimik taaneqartarpoq. Qallunaatut pade isumaqarpoq soorlu naraseq. Taavalu ulk tassaalluni nalunngeqisarput kanajoq. Taamaattumik immaqa una ateqassagaluarpoq narajoq. Sisamaanna alianaatsorsuugaluarluni seqinneqimmallumi kisianni issittupilussuuvoq tassa avasinnguaq pujorakkami. Taamaattumik allatut oqarneq ajornaqaaq immaqa. Inuk. Ampapappi. Ampapappi. Illit oqariaq.